Zoo siab los yog nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. No zoo siab rau tau tuaj ntsib nej saum huab saum cua no, tuaj nrog nej tham pem ua si los caij los nyoog, tuaj nrog nej tham pem ua si, thaij ub thaij no rau nej saib nawb tsoom phooj ywg nawb. Thaij tau qhov twg tsis zoo los sawv daws ho zam lub txim pub thiab ho pab saib thiab ho pab tiv tas kuv thiab, kuv yuav coj nej mus saib es lub neej tuaj nyob Hlas Yas. Muaj ib tug txiv ntxawm nws tuaj nyob qhov no ces nws kuj tuaj yug me nyuam, poj niam kuj muaj me nyuam ces kuj tuaj yug me nyuam rau ntawm Hav Yas ntawm no. Ces nws hu xov tooj rau kuv peb txhua txhua leej txhua tus tuaj mus koom nws yuav tau me ab lawm no ces nws yuav ua ib pluag noj, muab nws tus me nyuam tis npe ntawm Hav Yas no na. Es nej ho raws kuv qab saib seb peb ua neej nyob nrog Hav Yas zoo li cas raws li cas, los yog peb lub neej ua zog zoo li cas raws li cas na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb ces yeej kawg yuav tu me nyuam ntawm Hav Yas no xwb, yog tias tsis tu me nyuam ntawm Hav Yas no ces yeej mus tu tom tsev tej ces lawv yeej tsis pub yas hlais ces kuj tsis tau yas hlais kuj tsis tau nyiaj thiab na. Ces kuj txom nyem nyiaj thiab ces yus twb tuaj ua zog lawm ces txawm yug me nyuam los yeej ua tau yug Hav Yas no xwb es yus ho mam li daim npe rau xwb, mam li tis npe rau xwb ces lawv thiaj li pub yus hlais yas thiab ces tuaj nyob kho siab khuav li no xwb nawb. Tiam sis nws ho yog neeg ntseeg Vajtswv ces ho hu nkauj Vajtswv rau tis npe rau xwb, yog tias coj kev cai his khoom mas yuav tau coj mus hu plig rau nram zej nram zos los yog hauv vaj hauv tsev os, tab sis mas qhov no ces yog txoj cai tshiab lawm ces hu nkauj Vajtswv rau ces ua ib nyuag pluag sawv daws noj ua kev zoo siab rau nws tus me nyuam xwb na. Es nej ho lawv peb qab mus saib saib thiab. Ces peb kuj tuaj ua lub neej kho siab khuav no, lub tsev ces yog lub pob tod na, tus txiv ntxawm tuaj nyob rau tom no na ces tuaj hlais yas rau ntawm no, leej twg ho xav hlais yas tej thiab no los ho tiv tauj kuv tau thiab, tuaj nrog peb ua zog, tuaj ua phooj ua ywg, tuaj ua kwv ua tij rau ntawm no, tuaj hlais yas tuaj ua zog na. Ho cov muaj muaj ho txawj ua lag luam los tsij mus ua lag luam, ho txawm ua nyiam yam ua yam twg yeej mus ua na. Ho cov ho tias tsis muaj dab tsi ua, ua liaj ua teb tsis koob noj no los tuaj nrog peb hlais yas na, ib tsoom me phooj ywg na. Pom twb ha tsis los npaum no thiab. Cov no ntxawm xeem Pov Cov no yog cov yas no. Cov no yog pov li koj. Cov pem theem pem tiaj pem koj. Qhov npob tas, phob qav xuav xwb. Tej kev no caij tsheb ntshe nplees nplog yog. Lawv keej kawg. Kuv ces ntshe tsis tau hauj lwm li kuv. Hnub ntoo loj no lam loj dag tsis muaj txab loj no. Lub voj hav no koj mas ib hlais mas tsis muaj txab li. Ntxawm xeem Pov li yom. Puv tas. Cov twb puv yog. Ntxawm xeem Pov, tom koj has los, Pov tsis tuaj los? Ub, twb yog nqa tuaj. Yog laus ne phoj? Tom ua neej kho siab khuav li maiv. Teb chaws no ces mob laug tas li. Yom, tub yom. Nyob nyob du lug thiab. Ub, nej los thiab los? Tiav tas ne, lawv twb ua tiav tas. Lig tsis tau dhau thiab. Lig dhau mas lawv noj tas mas thiaj li dhau tau noj ne. Tsoom phooj ywg na, peb ces tam sim no ces peb lob teeb pib noj peb twb noj tas, ces peb kuj teeb npaum no na, ces yaum nej sawv daws ho nrog peb noj thiab na, leej twg pom los ho nrog peb noj thiab. Peb lam noj li no nyob li no xwb tsis muaj rooj raug li, puas nplooj tsawb toj siab rooj toj siab xwb. Ces qhov no yog lub ncauj ke tuaj nram uas kev tsheb tuaj na, tuaj nram tuaj rau pem no na, ces peb ces lam noj no muaj ib tug tswv tig taub hau nqis hav, txhub ntiag nqis hav rau nram xwb. Ces lam tuaj nyob noj txom nyem npaum li no xwb na, sawv daws noj no los yeej qab qab kawg na, yog sib hlub lawm ces yeej qab kawg nkaus li. Ces ua kev zoo siab rau txiv ntxawm na, ces yus txawm tias noj li no xwb los yeej qab. Ces sawv daws lam nyob noj li no peb pab no ces yog muab hais los mus ces yeej tsis yog tuaj ib lub zos tuaj, tsis yog kwv tij li na, muaj ntau xeem neeg, ib txhia kuj tuaj tom Xeev Khuam tuaj, ib txhia kuj tuaj nram Luam Phab Npas tuaj, ib txhia kuj tuaj nram Naj Thuab tuaj, ib txhia kuj tuaj puag lawv hais dab tsi thiab tsis paub thiab nyob rau sab ntug dej rau Naj Khoom sab tim ub thiab tsis paub npe thiab tus tig xub ntiag, tus no tus tuaj deb dua plaws tuaj os, tus no mas tig xub ntiag nqis heev. Ces coob coob tuaj qhov txhia chaw tuaj, ib txhia kuj tuaj nram Loos Xais tuaj. Ces peb kuj sawv daws tuaj hlais yees rau ntawm no, peb kuj muaj dab tsi los peb kuj sib pab sib koom siab. Peb pab no ces yeej sib pab sib koom siab txhua yam me sawv daws.